Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла. Тахана вайна 8-гӀа чиллан беттан 2024-гӀа шо ду. 8 сахьт суьйре Берлин хенций, 9 сахьт суьйре Джохар-гӀалара хенций аьлла, шуьца орций Аслан ву, канал Реалити в YouTube и канал TikTok Аслан Арцуев. Шаверг марша вогӀийла шу, йижарий, йижарий. Ein Moment, ein Moment. Так, друзья. ДоттагӀа вежарий, йижарий, Мовидин, Эд, Хамзат, шаверг марша вогӀийла, ва алейкум ассалам. Друзья, сегодня стрим на чеченском языке. Кто будет учить чеченский, присоединяйтесь. Завтра будет стрим, я надеюсь, будет завтра стрим на русском языке. А сегодня мы пообщаемся на чеченском. Давно не общались. Массо а вегӀийла, Хамзат, Дела реза хуьлда. Итак, дуьйна. Итак. ДӀадаханчу суткехь 910 муьжги вийна а, лазвина а хир вай хӀинца вайна хьагарехь, хьан хууш дерг. 315 эзар вийна а, лазвина а ву муьжги Украинехь. ТӀаккха тахана украинцаша бохург 392 эзар вийна боху. Ну, хӀинццалц вийна бохуш вара со. Яра, ну, хӀинца ЦРУ-но Бернс бохуш ву-кх церан, Уильям Бернс, хьаькам. Цо 315 эзар муьжги вийний, лазийний ву боху, шайна хуург. ТӀаккха кхара дуьйцург шайн тӀом болу дела, цхьа жиммал деза я даздеш, хӀума леладеш хила мега. Цундела и цифраш хьаэцча, 315 эзар. ЦРУ-но, Американо бохуш йолу цифраш хьаэцча, 315 эзар, 315 эзар муьжги вийна. Цу тӀехь, цунах лаьцна, вийна, лазвина ву. ТӀаккха дӀалаьрча, хӀинца цхьаъ вийча, кхоъ лазвина ларалуш ву тӀамехь. ХӀунда аьлча эвакуаци яло, больнице дӀа а вигало, ара а ваккхало, тӀаккха медикаменташ ю, цӀийсаца даха, дукха хӀумаш, дукха чевнаш вала ца валийта хьажа. Вай цӀахь лазвинарг практически велла вара, особенно лаьмнашкахь, хьуьнашкахь тӀемаш болуш хенахь. ХӀунда аьлча цхьа медицина, цхьа хӀума дацара, ну, почти стопроцентная смерть яра, вуьшта кога хӀума кхеттехь, дӀавахалуш вацахь, тӀаккха вообще пал барис, юха накъост воцуш виса. ХӀетта-вета. Цундела ЦРУ-но боху цифраш хьаэцча, цара бохуш долу цифраш хьаэцча, 80 эзар муьжги герга приблизительно, чӀогӀа приблизительно дӀалаьрча, и 25% ю, 315 тӀера, 315 тӀера, доьалгӀа дакъа хьаэцча, цхьаъ лазавича, цхьаъ вийвича, кхоъ лазвича. ТӀаккха 25% хуьлу иза, 25%, 80 эзар герга хуьлу иза. Но и дронаший, там артиллерий чӀогӀа болх барий, там эвакуация, гӀаьскхаший аьтту ца хиларий, тӀаккха один к одному, допустим, или один к двум хила мега. Цхьаъ вийнехь, цхьаъ лазвина хила мега, цхьаъ вийнехь, шиъ лазвина хила мега. Цундела байъина болу гӀаьскхий 180 эзар тӀера, 80 тысяч тӀера, 160 эзар тӀе кхаччалца муьжги вийна. ТӀаккха вайна ма-хаъара, 315 эзар лазвина. И лазбинарш а ма буй дисквалификация почти шаверг, тӀаккха лечение, там, третье, десятое, туда-сюда. Иштта яккхий потеряш ю гӀаьскхашийн. Цу хьокъехь нохчашка аьлла аьлла суна, цига бохуьйтуш болу нохчий буй, ахча даккха боьлхуш, кхиберг боьлхуш. Дукха цхьа дог да вас хуьлийта, цхьа чам боцуша, дукха баьгӀа шуьга, со воцучара баьгӀа, аса а баьгӀа. Амма шу кхета дезарг хӀун ду? Вета-вета шуна юкъе цхьацца берш Ӏехабелла бахана хир бу, цхьацца берш-м идейно гӀаьскхашна дохкаделла нах дара шу, идейно шаьш. Шайна ахча хьаделлачарна, гӀаьскхаш шайн къоман тӀехь, шайн махкан тӀехь хӀуъа дича а мегаш. Шаьш а царна хьалха а лелхаш, и дийр долуш берш а. Цаьрца-м дийца кхин хӀума дацара. Цу юкъе иштта Ӏехалой, кегий нах боьлху. ТӀаккха хӀара ду, важа ду олий, дӀа юха ахча доккхур ду, вехар ву, дӀатасалур ву, цӀено дийр ду, зуда ялийр ю олий. И тӀом толам баккхалур болуш тӀом бац шуна. Иштта цхьа Ӏехабеллачаьрга боху ас, бакъволу а шен нохчийн къомах дог лаш берш буй. И тӀом толам баккхалур болуш бац гӀаьскхашка. Баккхалуш боций хӀинцара Карлсон, журналист, Москва веача, цул хьалха веана хилла волу нохчичуй, американец. Уьш баьхча, царна хьалха лелош долу зударш дуй, акхара чӀогӀа Америкаца а, дуьненца а тӀом бан гӀерташ берш, цаьрга хьаьжча хуур ду, мила ву. Путинца а, Кадыровца а, Кадыровн хӀума вац, Путинца, Патрушевс, ФСБ-но лелош дерг хӀун ду? Цхьа де шай кху дуьнен чохь хӀара шайн дахар, шайгахь долу рицкъ а, Ӏедал, и шадерг шайн карахь лаьттар долуш, шаьш бехар болуш, туьрма бухкар боцуш, бойур боцуш, цхьа де кху дуьнен чохь баха, хӀинца тахана 910 муьжги вийна. Цкъа а толам баккхалур болуш болу тӀом бац иза. Цхьаннига пайда баккхалур болуш тӀом бац иза. Хьал как вы любите дуй, гӀаьскхашна бохбелларш, дӀа а боьлхий, нах грабить беш, нахана мародёрничать деш, нахана тӀехь шайн садистский, шайн животный инстинкташ реализовывать еш, безопасно для себя дуй, уьш тюрьма ца ву, жоьпе ца озо. И хӀумаш хир дац шуна цигахь. Ахча даккха а меттиг бац шуна цигахь. Хаймарс ракета йоцург, дрон тӀера чу кхуссуш йолу граната йоцург бен кхин цига яккха хӀума яц шуна. Цундела ала лаьа-кх суна, ма дайтара аша шаьш хӀаллак, ма дигитара аша шаьш цига. Нохчийн цӀе а йой аша, шаьш хӀаллак до аша, шайн доьзална а бала а бо аша. И ала лаьара суна. Юха-юха а дийца дезара, отдельно видео яккха а еза хир ю, яккха ойла а йинийра ас, тӀаккха а хӀинца йоккха, хӀинца йоккха бохуш йиш ца хуьлу тӀаккха, бакъдерг дийцича. Дог ца доху. Оццал кхетам боцуш болу, оццал кийрахь яхь йоцуш верг вуй, гӀаьскхи форма тӀе а оьгӀна. Мел чӀогӀа нийса топ тухуш хила йиш ю иза, мел чӀогӀа лекха ирах кхоссалуш хила, сех вочуш хила, чӀогӀа буй тухуш хила йиш ю иза. Амма кийрахь цуьнан яхь яцахь, кийрахь цуьнан дог дацахь, цунах дан хӀума дац. Нохчийн къоман хӀума дац, шена а вехар ву и, гӀаьскхашна вехар ву иза, кхин а хир ду иза. Нохчийн къоман бац цунах бала, пайда. Цундела гӀаьскхи форма тӀеоьгӀанчуьнга вообще шуьга хӀума ала дог ца доху. Тахана гӀаьскхи форма тӀеюха йиш хилла вай. Дуккха а ахча даккха а, балхах лела а, нахана юкъахь гӀаьскхи а бойуш, деша а доьшуш, царна юкъахь лелаш, цкъа а церан форма тӀеоьгӀна, цаьрга, цара бохург деш, церан команда исполнять деш цо лелар ву аьлла, цкъа а дага ца деана суна. Тамашийна хетта суна. Иштта дагадогӀуш волу нохчи вуй, чӀогӀа тамашийна хилла. Дагадара суна цу юкъе вахар, дага а деана, дохко а ваьлла дийчам шаьдар. Дагадара суна цу юкъе боьлхий. Лаа а ца лаа, жима хӀуманна тӀера долало иза. Маленькие услуги ю, и жима хӀуманна тӀера долало. Цкъа цхьаъ бокъал волу наркоман хьалоцу, юха цхьа бокъал волу етт лачкъийнарг хьалоцу, юха уже взглядаш, хьо цу юкъе ма ване, автоматически нохчийн къоман мостагӀа ма хуьлу, нохчичо хьуна цхьаъ эр ду, нохчичо хьоьца гамо хир ю, тӀаккха хӀета-вета хьуна, хьо царна юкъахь хилла валахь а, оцу нохчашца дог лазачара юкъахь. Цхьа шо, ши шо, 10 шо а даьллачул тӀаьхьа цхьа преступлени а йина, ахча даккха а волавелла, хьайн цхьа друзьяш гулбелла цу юкъахь хилча, тӀаккха уже царех дӀатарлой, уьш санна хуьлий. Уже адам, полици, Ӏедал сен ду? Вай лардан, къам, адам лардан ду иза. И ю цуьнан основное предназначение, цунна ю иза. Не для того, чтобы вайх бакъ уьш, вай адам даа. Цунна вуьйцуш вац, криш ма бац иза, бандит вац иза, криш бан араволуш дац. Иза вай хьашт кхочушдан дезаш бу. Только Россияхь, Советский Союзехь даиманна шадерг а иштта юхамаччахь, шайтӀаний санна болх ма хиллий, нийса юхамаччахь хилла шадерг а. Цундела я Ӏедал дац иза, я аша лелош дерг лардан хӀума дац, реформа тӀе, гӀаскашна тӀе болх беш буьйцу ас. Шу бандиташ ду хьал, цхьа патриот вуй, дӀа а хӀуттий, тхо къоман сагатдеш ду, тхуна тхайн къам деза, тхо тхайн къам лардеш ду бохуш, цхьа къамелаш доккху, ван оха дӀа а хӀиттина, мажош охьахецна, пулемёташ буьйна а йоьккхина болу наха дац, дӀа а хӀитта, оха дӀа а хӀитта. Шаьш американец веача цунна хьалха шаьш хьакъ гулйина дӀа муха хӀиттира гирий шуна? И хӀун бохург дара хаьий шуна? Ша Ӏадвита бахара, Кадыров вацара шуна и бохург. Цигахь Дауд а вара, цигахь мила Алаудин а вара, и ГРУ бу уьш, Путин, Кадыров ФСБ ву, церан агент ву, уьш церан агенташ бу. ТӀаккха цара бохург, цо бохург хӀун дара хаьий шуна? ХӀара ша волу нохчий оха шуна дӀало шуна бахара цо. ХӀара ша долу эскар дуй шу дӀахӀиттина лаьттанаш буй цигахь? Шу ша верг а оха американчашна дӀало шуна. Тхо шу салти ду шуна, тхо шу гӀаш салти ду шуна. Путине гӀаш салти ма дуй шу ша дерш. ТӀаккха гӀазкхи Путине пехота шу хилча, веана волу аца американцан дӀадала, американчан дӀадала реза дара шу. Цундела иштта ду шуна шу хьал. Дац, дӀа а луш, хьа а луш, шуьга хоттуш хӀума а доцуш, хӀинццалц уьш мостагӀий бу а баьхна, юха царна хьестабала буьйлуш. Потому что цу Кавказе Америка чу йогӀур юй хаьа царна. Цу Кавказехь ю уже Америка. Грузехь ю иза, Азербайджанехь ю иза, Арменехь ю иза, Турцехь ю иза, массанхьа ю Америка цу Кавказехь. Вай Нохчийчохь ца кхаьчча, хӀинца кхечу кавказский территори ца кхаьчча. Америка бохург, иза стабильность ю, мир ю, процветание ю, прогресс ю, безопасность ю. Цо расширяться дийр а ду, деш а ду, церан цивилизаци ю иза, тӀаккха. Ну, иштта ду кхараш шу, ша верг кхета луъург кхетар ву шу шайна лахь. Ассаламу алейкум, вежарий. Мегар дац, ма дай нохчий сий, валла, гӀазот дац, и ду бохург мунафикъ ву. ГӀазот, гӀаскхашна тӀе а хӀоьттина вуй дага дац, со спец вац, со ну, суна цхьа хӀума хаа дац, что Украине агӀо верг. Ну, цуьнан нигат тӀе хьаьжжина, ша дерг а хьайн Нохчийчохь тӀом бан аьлла валахь, нигат тӀе хьаьжжина ду иза, амма шен нигат тӀе хьаьжжина, шен вари дайх дуьйна дахь, хьан вогӀуш волу мостагӀчунна дуьхьал ваьлла, араваьлларг, суна Дала мукъалахь и гӀазотехь хета, и сомнение, я могу ошибаться, со специалист вац теократических вопросах. Но гӀаскхашца верг гӀазотехь воцийла хаьа вайна. ГӀаскхаш 300 эзар вийна волу. ХӀинца дальше украинцаш бойуш болу нах а уьш гӀазотехь хила йиш яц. ГӀазот бохуш долу хӀума вообще цига аьттийгӀа дац. Вообще это даже обсуждению не подлежит. Дуй, гӀаскхаш агӀо а ваьлла веа. Не просто гӀазот дац, кийрахь дог дац-кх просто гӀаскхичуьнца цхьаьна окоп чу а хиъна. И дог кийрахь чӀогӀа, чӀогӀа, короче, печать тоьхна дезаш ду-кх и кийра. Так, ва алейкум салам, ша ве келчу мел веанарг марша вогӀийла шу, вежарий, йижарий. Делера салам марша хуьлда, Майк, Асланбек, ша вега. Сан 100 шо кхочуш йолу ненийша а ца еша царех, Аслан. Дала дукха яхйойла хьан ненийша. Валла, царех ваша, цара меттигам ца битина. Так, короче, Карлсон на крыше, да, возвращаемся к Карлсону, Карлсону, да, Карлсону, да. Вайн ма хаьара, Такер Карлсон бохуш волу цхьа американский журналист веана хӀинца Америка, Россия. ТӀаккха Путинигара интервью эцна, цу тӀехь кхин цхьа хӀума ду ца боху, суна ца гина иза. Но сам повод Карлсону деш дерг. Цу Карлсонина, иштта название тиллина ас тахана, Арцуев, Аслан Арцуев против Такера Карлсона. Амма ХӀинца, например, масала, и Россияра система у Америка ялари, со тешар вар Такер Карлсона церан спецслужбаш хьаваийтан ван. Ну, и маьрша пачхьалкх ю иза. Иза хала ду Советский Союзе Ӏийначу нахана, российский режим йойтучу нахана теша цу хӀуманах, что можно быть свободным. ХӀинца, например, и цӀахь йолу и муьжги, муьжгашан бохбелларш, царна а моьтту со независимый вац. Ара, хӀуъа дуьйцура цо-м, гранташ хьаоьцуш ву бохуш, цхьа ву суна яздеш, гранташ хьаоьцуш со американцашан бохбелла ву. Делахь суна цхьаммо гранташ ма ца ло. Ну, тешар бац и нах ас хӀуъа дийцар, да? Со цхьанний агент вац, со абсолютно независимый маьрша саг ву, сайн луъург дуьйцуш а ву, сайн баа хеттарг, сайн къоман пайда хир бу аьлла хеттарг дуьйцуш ву, дуьйцар долуш ву. И со сацо цхьа а да вац, на самом деле, дац. Кхузахь закон полностью мне позволяет. Америкехь кхузахь чулла а маьрша дуй теша аьлла, маьрша ду. ТӀаккха со гражданин воцушехь, тӀевеана волушехь, сан шадерг а дийца ала хӀуъа сан йиш хилча, соьга цхьанна дас сан свобода слова ограничить еш ца хилча. ТӀаккха гражданин валахь, Америкехь валахь, мел бакъо хир ю. Цундела Такер Карлсона, может быть, хир ду цхьа игра хила мега иза. Дуй, спецслужбаш дӀаохуьйтан, дӀавалло, там, разведка тухий, цхьа условия. Может быть, цунна бакъвала цхьа условия яхьана хир ю Такеру. Трампо елла хила мега, Трампе саг вуй бохуш. Дуккха ца хууш долу хӀумаш ду, хӀунда аьлча российский хӀумашна тӀехь путаться деш хилча, американский хӀумаш вообще довза деза, Ӏамо деза дац всю жизнь, Россия, гӀаьскхи мотт хаьа, Россия система вайна дукха дика йовза а йовза, цара вайца тӀом бина бӀешерашка тӀаккха. Америка вайна иштта ца йовза дац, фашистский русня санна. Цундела особо Такер Карлсонан иштта наезд йийр яц аса дуьхьал. Но суна цхьа хӀума хаьа, и нах муха бу, уьш царна хӀун моьтту? Шаьш санна, шех ма дусти хӀора саг, шех долларг а, ша санна ву моьтту цунна ша верг а. Царна моьтту хӀинца шайн Ӏедал, хӀинца Байден хуьлийла, кхин хуьлийла, цу юкъе коррупци хуьлийла, я цхьа шайн цхьа борьба за власть хуьлийла, я кхин хуьлийла, кхин хуьлийла, и хилча, значит, хӀо шайнаг боьха ву, гӀо ву, а кхара обижать веш верг, кхара ницкъ беш верг, иза дика ву аьлла, дагада мега царна, дац? Шо Путин иштта гӀо вац, просто Байден гӀо ву, а Путинам мегар волуш вара царна, аьлла, иштта дагадоьху царна. ТӀаккха на самом деле Путинал, Россиял боьхий ФСБ-ла, нийса аьлча, ФСБ-ла, Путинал боьха организаци, боьха нах кху дуьнен чохь бан а бац, я хир а бац, хьан хетарехь. Цундела, может быть, и вара пиар хир ю иза. Может быть, шайн Ӏедал къовсуш ма буй уьш хӀинца, Трамп ву президент вала гӀерташ. ТӀаккха хӀинца Такер Карлсон ван а веана, это вообще ровным счётом оно ничего не значит, и Путин волчу ван а веана цо къамел дар. Он может быть как ваийтан шайн государствоно ваийтан саг хила мега, Трампо ваийтан саг хила мега, ша шена иштта нийса хета шена аьлла, вахана хила мега иза. Может, цо Трампигара цхьа условие, предложение яхьана цо Путинан. ТӀаккха хӀинца кхин цхьа 10 бутт, 8 бутт, 10 бутт бисана, Америкехь выбораш хилла. Цу хенахь Путино цхьа трюк йийр ю, ша всё, ша реза ву, я ша реза вац, я хӀара ду, я важа ду аьлла. Цхьа условие передать дина хила мега. Цундела вай хьовсар ду, хӀун хуьлу, абсолютно вайн зе долуш хӀума дац и цига вахар. ХӀунда аьлча система Трампиги, Такериги, Байдениги хийцалур йолуш система яц. И нана йоккха Титаник юй, и уже развернуться дина ду иза. Всё, уже развернулся. И хӀинца Путина, Патрушева, ФСБ, гӀаьскхаш, американцаш простить юр-кх. Ну, церан авторитет охьаер ю-кх, они потеряют лицо во всём мире. С другой стороны, цара хӀунда беш бу Путиница барт? Уьш тӀом беш а бац, церан салтий тӀом беш бац. Ахча-м ду цара, но и ахча цара хьаоьцу, уже арестовать дина 360 миллиардов, 360 миллиард долларов ду. И 360 миллиард доллар шайна ма-товв тӀера хьаэца йиш йолуш бу американцаш. ТӀаккха дукхах долу ахча, Украинана луш долу ахча, иза цига Америкехь соцуш ду. ХӀунда аьлча заводашна снарядаш я, танкаш я, пушканаш я, шайн йолу танканаш дӀайохьуьйту, царна меттана кхинаш йий олий ахча дӀало, тӀаккха модернизированный келланаш шайн, технологияш шайн, разные знанияш, наука развитый йолуш болу цара келланаг йийр. Цундела американцашна и тӀом, ну, зе алсам ца хуьлу цунах дац. Да, есть риски, но небольшие, дац, если ма-дарра аьлча. ХӀунда аьлча Американ тӀе ма ца летти Россия, Украинан тӀе летти иза. Украинан ма латалахь, Ӏа тӀелахь бохуш, ша великий русский царь ву аьлла, короче, тӀе летта. Ну, иштта ду хьал. Иштта хӀума ду. Трампа, возможно, кинут. Возможно, Осман. Возможно. Основная сумма находится в Европе. Ну, Осман, сумма мичахь ялахь а, счёт тӀехь ма ю иза. ТӀаккха арестовать динарш американцаш бу. ХӀинца хьа ца оьцу цара, хӀунда аьлча без основания хьаэца йиш яц, это закон, закон, правовое государство. Ну, цара хӀун боху, хӀинца цара хӀун дина придумать? Ахча хьа ца оьцу цара, и 360 миллиард тӀера ценный бумагаш выпустить дой, цхьа шайн, цхьа финансовый цхьа движение йой, и цу 360 миллиардах долуш долу ахча, и 360 цхьана инвестировать деш санна, цунах цхьа ценный бумагаш ю цхьа, и ценный бумагаш под гарантией вот этих 360 миллиардов, ценный бумагаш ду. 360 миллиардов Ӏуьллуш ду ша ма-дарра. Дина хьал гӀолар царех. Ваучерш ма яцара иш, акцеш яц, акцеш, ценный бумагаш я еш. Уьш дӀатуьйлар ю-кх, оцу чохь Ӏуьллуш долу ахчанах ду шуна и бохуш дац. А потом шайн дан дезарг дан ма диннехь, Россия къурд ма алийтинехь, я шайн цхьа хӀума нис ма динехь тӀаккха. Цара хьаоьцур ду-кх церан ахча. Цундела, ну, в принципе, всё нормально, всё отлично, дац. Шен ден мире дӀайоьдуш ю фашистский русня, дац. Шен ден мире дӀайоьдуш ю. ХӀокхуза чу богӀуш тролльш дац. ГӀаскхашна сагатдеш берш. Пекъарш чу а богӀий, оцу чохь суна комментареш язйо. Дуккха бойла ваш, дуккха тиктокерш бойла. Ас басийттаза дийцина иза. Одновременно чу а бойла, резко гучубийла кхуьш, тикток гучуяьлла дуккха ю, цхьа резко гучубийлан, хӀунда аьлча Россино ахча а луш лелош а цхьацца беллой бу. ТӀаккха цхьацца веш чӀогӀа оцу Палестинан сагатдеш бара. Цхьацца веш чӀогӀа Палестинан сагатдеш бара. Йо, дӀаяйла кхерий зажигание. Хьаллетта кхерий зажигание, чӀогӀа Палестине дӀа а бахана, цигахь дӀа а кхелхаш, цигахь цхьа сийна цӀе а латош, цхьа къаьда деш бу. Ну, хабарца бу, просто митинге арабойла вай Ичкери байракх айя пайден бу уьш, и бегӀъя и байракх. И всё, цхьана метте вуьтуш вац. ХӀинца и мел вег вац, цаьрга аьлла суна, шу хӀинца иштта ахча вовшахтоха дезара аша. ЦӀенош дугӀина, цигахь нехан яа хӀума яц, чубаха меттиг яц, ООН-о ахча заморозить дина. Дукха хӀума дина-кх оцу террористическая банда Хамас юй, цо шен къоман дина зе ду, цхьа кадыровцаш ма буй уьш, арабский кадыровцаш дац. ТӀаккха хӀинца дӀа ма сойцаш шу аьлла гӀертара со. Ша вегга а чӀогӀа оцу Американ дуьхьал волуш, против Израиля а волуш, за Палестину а волуш хила долуш шу. ДӀа ма сойцаш шу, хӀа, хӀун хилла шуна? ХӀун хилла, приказ дӀадаьлла шуна, кхин ма дийца аьлла. Я цхьа а хӀума деш ма дац шу, я цкъа а хьагӀ а ма ца йо аша и Палестина, и байъан болу нах, вай Сирия чохь болу зударий, бераш-м аса дуьйцур дац, аса хьеха ца деш долу. Вай Палестинех, вай просто леш ма дара шу и юьйцуш. Вай хӀинца дӀа ма соьцура шу, хӀун хилла шуна? Мила велла, хӀун хилла, хӀун приказ ца делла шуна? Приказ юьйцуш ду шу. И бу-кх шу мах бу, аша лелош дерг ду, шу Палестина и ю. И ду-кх аша лелош дерг. Ну да ладно, дуьхьа дац. ХӀума дац, колочаш йогӀур ю аша, дац, Палестине вай по колочаш я Африке муха егӀар? Уьшар ю шуна. Катают Ваньку как хотят, проценташ перечислять йийр ю цара. Да, Осман, и ду-кх проценташ йийр ю. Так, катают Ваньку как хотят. Да, Иванушка дурачок. Да. Они могут поехать куда вместо колодца подвалы копать. Туда подвалаш ма яра цигахь, Асланбек. Подвалаш. ХӀамас уьш ворта йинийра российский метрополитенный царна юкъахь. Ну, посмотрим, да. А, хьаялехь. ХӀара ву шен нана соьга Ӏеда гӀерташ, комментареш яздеш. Со вац, цундела Ӏадвиталахь со. Ассаламу алейкум. А, дика болу бийцам бу, бременный вара. Ва алейкум ассалам. Хьо мила ву, хьайн цӀе а яккха, хьан чу вала, вистхила. ХӀун дика болу бу ас бан безаш берг хьуна? Дика болу бан, Ӏа алп делла араваьлла вацара со. Хьан чу вала, хьо мила ву хоуьйтуш, дийца? Интересно дара суна, ас бина болу дика болх. Бала хилча, Ӏайха бинарг а, бовза а бовзуьйтуш. Хьан чу вала? Чу ца волу. Вот и бина-кх ас дика болх. Со сайн юьхь гойтуш, со сайн нохчийн къомах вистхуьлуш ву, а хьо бременный хиъна комментарий язъеш ву. О, вай цхьана юьртара далахь, вай миччара а далахь боху ас. Хьан юьртара валахь тӀаккха, юьртара аьлла хилча, хьайн цӀе эга хир ду ахь. Айса бина болу дика болх ас буьйцу хьуна, Ӏайха бинарг ахь бийцалахь, тӀаккха хьо мила ву ас хьуна отчет делла. Айса бина болу дика болх хьуна бийца. Я хьуна дика болх бийр бу аьлла хиъна вара со кхуза. Хьан чу вала? Заодно тӀаккха юьртахо хилча, мичара ву, хӀун ду, довзар ду вай. Хамасята. Да, да. ТӀаккха нахала вала ца лаахь, соьга хӀун де боху ахь тӀаккха? Соьга хьайна хӀун дика болх бе боху ахь соьга? А? Нахала вала ца лаьа тов. А со нахала вала лууш Ӏаш ву кхуза охьахиъна. Де, умный ду шу шадерш а. Нахала до. ЦӀахь гергара нах хир бара, дӀакхоьссича а хир буй. Гергарчу нахана са гаттеш хир ма вуй. Дика ду. Украина — это террористы, боху кхо юзеро. Украина террористы, а Россия не террористы? Так. Баркал, баркал. Элам челли да. Так, Ахмат Силас к нам зашла, да он. Ола. Так. Здравствуйте, мы украинцы. Андрей, вітаю вас. Так, треба уважать Америка, так, ясно. Украина. До того. До того, до того, до того, до того. Солнце. Так, так, так. Я вот это уберу, мадам. Антиамериканизм здесь запрещён, да. Ты чеченец, ты должен защищать нас, а не их, них террористам. А не них террористам. Со ца кхета ахь хӀун боху. Со нохчий вара. Ахь хӀун террорист защищать? ГӀаьскхи защищать беш ву со. ГӀаьскхи беш ма вац со защищать. Террорист суна цхьаъ бен ца бойза. Делера салам-маршалла хуьлда республикана. Республикана. Украинаш бу боху террористаш. Хьан чу вала, хӀун дина бу украинаш террористаш? ХӀун дина украинаш? А? Украинаш бомбанаш йиттина, украинаш гӀаьскхи территори тӀехь, Москва, под Москвой, мила, Рублевкехь, Буча йина украинаш. ХӀун дина цара? А? А нохчий вац со? Кийрахь дог дац сан? А? Кийрахь дог хила ца деза цхьа жиммал? ГӀаьскхаш оццул хьайна бомбанаш йиттина, байина болу гӀаьскхашна дуьхьал леташ уьш хилча, дика бу аьлла, Ӏа тӀе ца веза? А, кхин хӀума дан хьо пайденна вацахь. Хьо гӀаьскхашца вацахь, хьо гӀаьскхаца валахь, хьо иза гӀаьскхи террорист вац цунах. ГӀаьскхи террорист-м цхьа шен гӀаьскхи хьуна бакъдерг дезахь. Со-м оцу гӀаьскхашка хьожу кхузахь болу хӀинца и разный Фейгин, Гудков, полностью дӀадаьлла дуй хаьа царна шадерг а. Я надежда хир ю церан. Царна хӀуманна сатуьйсуш-м хир ма буй, надежда умирает последняя. Но всё равно кху Европехь шайна угроза а йолушехь, шаьш муьлш бу ма хаьа, уьш кхузахь агентура ю, КГБ-ш ю. Всё равно шайн Россияна гӀо деш бу-кх уьш. Хьуна бакъдерг дезахь, иштта церан гӀо хьал хилла дац. Но всё равно шайн хӀума проталкивать до-кх цара. ТӀаккха Нохчийчунах цецволу со, кхин кийрахь дог доцуш волу, и хӀун нанас кхиавина, и хӀун дас кхиавина дац, и хӀун доьзал юкъахь Ӏийна и саг дац. Шен хӀума цунна дезаш дацахь, шен хӀума цо лардеш дацахь. Ма деза, шен а ма деза, лара а ма де, там, плевать де. Оцу селхана хьо вийна волу гӀаьскхичун юххе а ваьлла, хьо окоп чу а хиъна, хьо муха Ӏа? Вообще и гӀаьскхи муха олу, дика ву я кхин тамашийна хӀума нах ду шу. Ахмат Силас. Мега дика элира, Силас ву хьан Ахмат, Сила вац. Силас ву. ДӀаваьлла Ахмат, дӀаваьлла, путь предателя бу. Дукха дагӀарш шу. Украина, Россия цхьа боьхамаш ю боху хьуна. Ца хаьа, ца хаьа. Суна ма цхьа цума хуу хир дара. Хьо умный ма вуй вай, код катархо. Хьай дӀа а лечкъан дац, нахана сутийца ца деш. Хьо умный ву. Ну тӀаккха Россия, Украина цхьаъ ю боху. Россия, Украина цхьаъ елахьа, цу Украинано йина хир яра хьуна геноцид. А цу Российшина хир яц. Но хьуна ца хета хьайна Украинано, хьайна Россино йина йолу геноцид, да, хьуна боьха ца хета. Да, тера бу уьш. Ас вообще суна царна юкъахь разница яцара тӀом боллуш хенахь. Суна гӀаьскхашна, украинчашна юкъахь разница ю яц а ца хетара. ХӀунда аьлча уьш бара уьш. Уьш, цара вай тӀемалой дӀа а луур, вай розыскехь верг дӀа а луур, шадерг дуур цара. Ну хӀинца царна юкъахь кхечу берш а алсам бойла, дуьхьал бойла уьш шайн чу еана йолу Россияна, дац? ТӀаккха ахьа муха олу, хьайн 300 эзар вийна волу нохчий, хьайн чохь вийна волу гӀаьскхи, цаьрца ахьа муха хӀоттайо юххе Украина? ХӀун дина хьуна Украинано? Украинано бомбанаш йиттина хьуна. Украинано 2000-й годехь, Котар-Юрт дӀахьокхуш хенахь, цигахь 400 сов саг вуьйш хенахь, цу юкъе Украино деш дара иза. А? Шу гӀаьскхи цӀанбеш ду, шу Украина бегӀеш дац. Кхетий шу? Украина дуьнено нийса ю бохуш лаьттачу Украиница аша Россия цунна юххе ма хӀоттинехьа, шу и Россия цӀанъеш дац, Россия цӀанлур яц, шу Украина бегӀеш ду. Кхетий шу? Цундела и Украина, и гӀаьскхи цхьаъш бац. Хуьлийла дац цхьаъш. Кхетий шу? И ду, и цунах кхета, жим кегий хир ду шу, тӀаккха даккхий ма хиллехь, кхетарг хир ду шу. Ну да ладно, да. Цуьнан хӀумма ца хилла, брат. Котюртара и валахь-м хилла цунна, дедех. Котюртара и валахь. Котюртахь йо ца еш, меткий, вийний, ца хьакхалуш, хӀума ца дисна. Хотя Котюртахь бу предательш. Предательш Советский Союз йолуш дуьйна да, ГРУ-н тӀе, ФСБ-н тӀе болх беш нах бу Котюртахь. Массанхьа бу. Цундела тайп-тайпана бу берш, но хьакха ца делла аьлла йиш яц. Просто даг чу ца хьакхаделла цунна иза, кийрахь ца хьакхаделла цунна иза, дац, и ду шадерг. Ва алайкум ассалам, Турпал. Амин, Джино, амин. Такси по Франции. Извините, у нас сегодня стрим на чеченском, поэтому мы завтра, наверное, завтра мы будем говорить по-чеченски. Так, Сайфулла, хьо цхьа бер ду моьтту суна, ас хьуна бан тухун кӀордийна суна хьан берийн комментареш дац. Так, как ты относишься к Ингушетии? Как к братьям отношусь. Дондоц, тек къамел ду. Дондоц. Так, яа йолу кӀенташка боккхачу лерамца катархо ца кхаъ веккха шуна вайн дац. Маршалла хуьйла, катархо. Бек, ва алайкум салам, ша векелчу мел венаг марша войла. Оцу Такеру ма кегари бина в информационном пространстве, что это за консервы, кто-нибудь в курсе? Вот хӀинца как раз и разбирать деш дохуш ду тхо, свободный гражданин. Дуьйцуш олуш. Аслан, ты видел видео, где один русский жалуется на Ахмат? Ну, масане уьш, муьлхарг ю теша? Ты за Россию вовсе. Ахмед 05, да, это, видимо, Дагестан, да. Нет, конечно, я ж чеченец. Чеченец не может быть за Россию. Конечно, я не за Россию, да. Вот то интересные люди, да. Кто-то предложил Такеру запретить въезд в ЕС. Во французском сегменте интернета паника была, типа свобода слова душат, бохуш. Ну, свобода слова, ё-моё, он абсолютно ничего не сделал. Он, может быть, привёз какой-то там, может, просто пропиарился. Нохчийн матте валесу. Просто чем внимание привлечь, я шен сталан ас цуьнан язйина йолу название яц, бакъдерг, да, и дукха шиг, да, цхьа жим внимание привлечь язйина ас цуьнан. На самом деле, он массара а вуьйцуш волу дела, название хилча, пусть смотрят, наблюдают. Ну, ма динчу нохчийн маттахь ю вара, цундела не очень кхана язйир ю-кх цхьа, Такер язйина, Маккер язйина цхьа. Цундела, может, пиар ю иза, ша вовзийта, цхьа жиммал алсам шен внимание. Предвыборный, 100% Америка выборш юкъа долу дов ду иза, дуьйдаг. Ну, агент и вац, суна ца хета и агент. Полезный идиот, может быть, цхьа шен целаш преследовать еш, может быть, дуй, американский спецслужбаш ваийтина, государствона ваийтина, может быть. Пиар, может быть. Ну, точно, церан велла ву аьлла ца хета суна иза. Хуьлийла дац. Свободолюбив со, но за западные ценности вац, за кавказские ценности, демократию ву со, за ЧРИ ву со. Отлично, Центурион, тӀаккха почти 90%, 95% нохчий санна ву-кх. Иштта тхо а ду кхунна, дац. Западный ценность боху, куду ца хаьа суна, бакъдерг дийцича, западный ценность, цхьа гӀаьскхий терминология, цо чӀогӀа гӀалат даьлла до шуна вайн. И терминология, и дош дац, оцуьнан маьӀна шай-шай тайпана хуьлу. И иштта кхетаво цунах, вай иштта кхета цунах, кхозлагӀниг иштта кхета, тӀаккха цунах вай декъалой хуьлу. А хотя вай къийса цхьа хӀума дац, ца къаста хӀума дац, да? Цундела западные ценности боху суна ца хаьа хӀун ду. Например, Германехь западный немецкий ценность соблюдение закона ю. Буьйсанна 3 даьллачу хенахь цхьа а машен лелаш яцахь, и светофор буьту некъа тӀехь, светофор баьццарниг летта яцахь, цӀийниг летталахь, Ӏад лаьттар ву-кх немец. Буьйсанна 3 даьлча. Например, и ценность суна езар-кх нохчашна привить ян. И ценность уважения закона. И западный ценность ю уьш, правовой ценность ю, закон лардар, низам лардар. И ценаш яра. Ну, а кхидолу хӀумаш, цхьацца даьстамаш, кхидолу хӀумаш, уьш вай нохчий цкъа дуьйцуш даже хилла дац, дийца товш дац вай. И просто и вай, и дӀа аьллачарна вай хьаьнга а долуш ду. Тхан культура, обсуждение вай еш яц, хьалха наглядно, тахана дуьйцуш хаза дац, а там, шен зудчун под ручку ца вуьйцу сага дац. И вай культура ю иза. Цхьа дика дац, я гӀо дац иза. Наха под ручку боьлхура аьлла, там, немцой, вай цецдийли, я царех ца даьши йиш яц. И церан культура ю. Царна мега иза. Вай культура, бер ца хьастар, дена хьалха, нахана хьалха, кхидерг дар, я кхин ца дар, важа ца дар. Ну, дуккха моменташ ю-кх цигахь, дац. Цундела уьш вайн цкъа привить ялур йолуш яц. Дац, ну, суна хета кхин цкъа а даже, уьш привить йинчул тӀаьхьа нохчий долчуьра вай дӀадовла. Ну, уьш кхеран ценнаш ю, церан цхьацца хӀумаш ду уьш. Уьш вай хӀума ду. Суна 18 шо дара-кх сан. ХӀинца вай гӀазкхий бара гӀалахь шорта Ӏаш. Цара цизерг ца узара. Ну, уьш бара, ну, шен дена хьалха, нанна хьалха цизерг ца узара-кх иштта, кегийчу наха, кхиболчара. Со Россия кхаьччу хенахь, суна шен дена хьалха цизерг уьш гира саг дуьххьара. 18 шо дара сан цу хенахь. Ну, суна шок яра кхин, культурный шок яра кхин. Батя бохуш, пять яьккхина, вара ши и, уьш цизерг ю-кх шиний. ТӀаккха поезд тӀе волуш ву, со поездна дӀавуьйцуш ву, иза Ростове тӀевела, шен деца прощай, мила вара хьайн боху со, да вара шеца, и соьца цхьаьна нисвелла. Чо. Культурный шок яра-кх суна, цивилизационный шок. У меня в голове не укладывалось, да, деца пять йоккхуш, деца цизерг ушар. Цундела вай культура ю. Иза уьш дац, вайн дуьйцуш дерг дац, вайн цхьа хир дац и хӀумаш. Вай решать деш ду. Демократия боху кхин ду. ХӀинца терроризм олу-кх, там, война с терроризмом, война с терроризмом. Терроризм боху идеология ма яц иза. Уьш метод ведения войны ю. Метод ведения войны, да, партизанский метод ю-кх и террористический метод. Метод ведения войны ю иза. ТӀаккха иштта хуьлуш ду, оказа дерг, да, вай демократи бохуш долу хӀуманах нийса кхета деза. Демократи боху хьоьга хотта боху дуй. ХӀинца ша верг а демократин дуьхьал ву ша боху вуй? Дуьхьал ву бохуш верг. Цуьнга хатта деза: ты хочешь сам принимать решение? Или за тебя кто-то будет принимать решение? Вай нохчий всегда ма хилла ваьш решать деш. Да, да, цхьацца долу хӀума ца хаьа йиш ю суна, например. Цундела ас харжа а хоржий, грамотный наг, политик йойуш верг, там, юрист верг, там, кхин верг, хьайна везаш верг, хьайна хьалха тотта. Например, хьуна, например, цхьа дипломатический успехаш еза, я кхин хӀума деза хьуна, и хоржу ахь. Цо хьан интерес представлять йо. Ну, решаешь ты, хӀора пхи шо массаза долу. Хьуна ца мегий и президент? ДӀавалал, дӀавал, и депутаташ хьуна ца мегий? Всё, дӀавалал, дӀавал, хӀинца кхинаг хоржур ву вай. Ты решаешь. Хьо ву король, хьо ву господин, хьо ву генерал. Кхетий иштта цу хӀуманах? И ду шадерг боху, а это форма правления, а цигахь ши разница ю, как борьба с терроризмом бохуш дерг дуй, метод ю иза, метод ведения войны. Понимаете, можно армиями пойти, можно 20 человек отправить, теракт еш, там движение еш, подрыв еш, диверсия еш, хӀума дан йиш ю. Точно так же в этом деле, да? Хьан демократия, хьан государство ю иза. И шина декъе бен екъалуш яц хӀинца дуьнен чохь декъаделларг. Я хьуна тӀехь Ӏаш цхьа хьаькам ву, дӀа а ца волуш, валлалц, шена луъург хьуна, может, дика саг хила мега иза, да? Может быть, это хороший человек, может, Делах кхоьруш саг хила мега иза. А 10 шо, 5 шо, 15 шо, 20 шо цу Ӏеллехь ваьлча, может, и хийцавала мега. Мел чӀогӀа диканиг а хуьйцу олу-кх иза. Со цкъа властехь ца хилла, ну, дуьйцу-кх наха, хьо властехь хилча, хьо телха, 20 шарахь, 10 шарахь хьо цу Ӏеллехь ваьлча, хьо уже, хьо бакъвала цхьа чӀогӀа саг хета волало. Хьуна Ӏа дуьйцург бакъвала хьо чӀогӀа гений хета волало, наха хоьтуьйту-кх хьуна. Хьоьга Ӏедал хилча, хьоьга таро хилча, возможность хилча. ХӀинца Кадыровн муха тарвелла, кхо класс би образование йоцуш волу саг академик ву ша бохуш, эхь ца хеташ, охьахиъна къамел деш Ӏаш ма ву иза. Он уже бакъала он думает ша, бакъала цхьа талантливый саг ву ша, чӀогӀа цхьа строитель ву, цхьа хӀара ду, важа ду бохуш. Инженерш, строительш, архитекторш хьа а балабой, миллиард дӀа а лой, цу тӀера цхьа 10 миллиард лачкъа а дой, 1 миллиард дӀа а лой, хьалде аьлла, цхьа шаьш цхьа цӀийно хьалдича хенахь, уже ша строитель, способный туда-сюда аьлла. Цунна хета-кх. Цундела вай кхета деза-кх массо а хӀуманах, что вайна цхьа король ца веза, цхьа Ӏедал ца деза, хийца ца луш долу. Мы решаем. Мы генералы, и дара Дудаевс вайгахь бохуш дерг. Вай ваьш решать дан дезаш ду иза. Кхийтий шу? И всё, кхин цхьаммо решать дан дезаш дац. Иштта ду. Ну ладно, комментарий вуьйш вай шу цхьа жима. Так, собар делаш, сан стрим ю шуна. Пока собар делаш. Иза нохчи вац аса. Ага. Так. Да, иштта чӀогӀа эр дац вай цунна трен. Ну, чӀогӀа тӀера дӀа ма ло. ГӀаьскхи уллехь лелаш йолу хӀумаш по своей воле, уьш стопудово отӀайина хӀумаш ю. Уллехь ца, церан подчиненехь бу уьш, уллехь балахьарий. Шайн уллехь лелаш хир бу уьш. Церан подчиненехь боху, салти арми боху, ду ма хаьа вайна, хаьа? Армехь хьо хьайн комкоьртан да вац, хьуна тӀехьа лаьтташ командир ву, цо хьалуш ю и команда. Хьайна луъург дуьйцур-м ду ахь, хьо чӀогӀа саг ву а бохур ду ахь. Но хьайна тӀехьа лаьтташ волу командир ву, ахь приказ бохург ца дой, хьо цу армера аьрха хуьлуш ву, я тюрьма вогӀуьйтуш ву. Я расстрел еш ю тӀам тӀехь. Ну вот и всё. Цундела арми ваханий, всё, ты слушаешь, выполняешь. А неважно, хьуна тӀехула лаьтташ верг там, например, какой-нибудь там Махмуд, и этот Махмуд сразу же выполняет приказ Васи. Разница ма яц, ну, со ма вац, со Махмуд ву бохург деш лелаш ву-кх, ахь бахар хӀух ма ца хуьлу, Васи ву хьаделла долу приказ хьайга Махмуд хьаделча дан дезаш ма ву. Махмуд дерг лур ду, и ты уже должен выполнить. Ӏедал доцуш муха хир ду? Ӏедал доцуш хир дац дера, Ӏедал хила деза, Ӏедал хила ца деза ма ца бо иза. Вай ваьш хаьржина хила деза вай бо. И всё. Цхьа кхин хӀума ма ца бо вай. Дера деза. Чем отличается Ичкерия от сегодняшней Чечении? Ичкерия — свободное, суверенное чеченское государство. Сегодняшняя временно оккупированная фашистской руснёй Чеченская Республика Ичкерия отличается как человек на свободе и как человек на зоне. Причём на зоне, где его пытают и убивают в любой момент. Вот и чем отличается. Ассаламу алейкум, мы с тобой знаем, по-моему, ты тоже был в армии, говорит Кейт. Так гениально ты подошёл, чтобы, ва алейкум ассалам, чтобы узнать, был я в армии или нет, ты просто супер гениален. Ну, садись, два. Ва алейкум салам. Чеченец американский, with American flag. Richtig, говорят немцы. Конечно. И Ӏедал хӀун ю хаа деза, брат. Дера деза, дера деза. Ӏедал хӀун ю хаа еза, систему болх муха бо хаа деза. Не просто хьайн Ӏедало, хьайн государство, ара хӀун ду хаа деза. Иза вай уровень массеран повышать ян езаш ю. Уровень образования нохчийн ду, именно в политическом смысле. Идиот бохург ду хаьий шуна? Греческий маттахь ду. Хетая, греческий ю. Человек, не интересующийся политикой, бохург ду. Политикаца бала боцучу сага идиот олу. Вайна хьакхаьчна долу и дош Ӏовдал ву бохург ду, кхин фактически ду, иштта кхета цу маьӀна идиот бохуш. А иза хьалха лерахь шен политикаца бала боцуш волу саг ву. Политикаш хила ца боху ас, генералаш хила, хьалха бовлий, президенташ хила ца боху ас, а то сразу и ца ала. А ала ма элар ма олу кхара. Аса интересуйтесь, узнавайте, хаа деза боху ас. Знание новкъа цхьанна ца хилла шуна. Дуй, не пропаганда, гӀаьскхи пропаганда, Ӏадаийти, турецкий пропаганда, Ӏадаийти, Турция ю шуна хаза нехан санна чӀогӀа вайн пропаганда хьан чу етташ йолуш. Хаза нехан санна чӀогӀа. Турция ю шуна, ши цигахь кечбина. ГӀаьскхаш царна юкъахь болх беш бу шуна. Турецкий спецслужбаш, гӀаьскхи спецслужбаш. Цхьана шайн Эрдоган, Мердоган там, движение кийгеш. Царна гӀо деш окъа гӀо нохчий бу, гӀаьскхи разведка. Окъа гӀо турецкий разведка нохчий бу. Нохчийн интерес яц цу юкъахь. Турецкий ю, гӀаьскхи интерес ю. А вай хӀун боху? Вайна нохчийн интерес ю боху главныйнаш. Кхин цхьа а интерес я яц. Главныйнаг нохчийн интерес ю. Вот из этого нужно исходить, да? Ты мне поставил, да, два, а в чём виноваты сегодняшние служащие? И хӀун боху дуьхьа, служащий сегодня, гӀаьскхи Ӏедалан балгӀоне иза. И бехк бац боху цуьнан, боху. Ас ца боху нах байина, и вий вийш ву. И нах байинарш, это отдельная категория. Тахана оккупировать дина. Дин дуьнено предать дина, дитан лаьтташ ду вай къам. Предать дина вай алархьама, вай царна алархьама олуш ду иза. Царна просто дӀаалархьама. На самом деле вайн сага должен вац кху дуьнен чохь. Да, международное право ю, шадерг ду, но это если бы в идеале всё было. Идеале не бывает, да, вайн гиркъ в идеале доций. Самое отвратительное преступление шинах вайн дуьхьал. Цхьана дас цхьа дош ца аьлла. Алам дешнашан баьгӀан, действиеш ца хилла. Ну, тахана украинецан, и тӀом а баьлла, движение юлелча, вайн гуш дукх, мел дукха усилий ю, экономика хийцан, дуьнен юкъахь экономика хийцан, шадерг мел хала ду, мел ницкъ болуш, мел йоккха государство ю Россия. Мел боьха, мел подлый государство ю иза. Цундела иштта олу ас, дац, вай кинули, нас предали там, дац, чтоб напомнить лишний раз. А на самом деле, ма-дарра вайна юкъахь и дийча, дац, вай хезча нехан нах бац, баьчун дара. Вай бала болуш, вай доцурш, вайца бала болуш цхьа да вац шуна. Вайх дог ца лазий, вайх ца лазий вайн гуш ма буй ваша, гӀаьскхашна бохка а белла. Сийна цӀий муьйлуш, сийна цӀе аьллаш санна дац, и цӀийх Ӏаба а ца Ӏебаш бохкуш нах ма буй вайн. Кхиберш вай бийца а ца вуьйш, вайнаш ма буй вай. Цундела вай доцучара вайн цхьаммо гӀо дийр дац. А то, что хьо служащий ву, ну, хьо герой ма ца хета, хьо ца хета служащих. Хьо цига вахана, хьо хьай аьтту беш ма ву вуй. Хьай балха а вахана, хьай зарплата хьаоьцуш ма ву хьо вуй. Ву, хьо Ӏедал бала вуй, чу белхаш дукха ду просто. Белхаша просто страшно дукха ду кху дуьнен чохь. Но хьо Ӏедал бала вуй, чу гӀаьскхи хьадеана ду Ӏедал. Цундела, как минимум, хьо герой вац. Хьо герой вац. Ты переступил через черту, хьайн вийна волу 300 эзар саг вита а витина, хьайна цара луш долу 50 тысяч рублей, айхьа цига йоккхана копейка бан, хьо цига юкъе вахана. Всё, хьан 50 тысяч мах бу. Хьо герой вац, хьо тхуна хьалха къамелаш дай, тхо, со иштта вуй, вуьшта вуй цо. Ну, хьо вий веш, хьо расстрелять вуй веш ву ца боху ас. Вац, вообще, ни в коем случае. Ну, цхьа хӀума ду хьуна. Вай нохчийн Ӏедал дӀахӀуттий, шу цхьаъ Ӏедал балахь хилларг, комиссия хир ю специальный, шуна люстрация йийр ю, шу цхьа да бала воуьйтур вац шуна, Ӏедал балах. Учитель гӀур вац шу, преподаватель гӀур вац шу, Ӏедал балах гӀур вац шу. Цхьаъ. Ну, цхьа человек амнистировать вина, да, может быть, там, занимается нужной работой для Ичкерии. Из виру амнистировать. А вуьшта, ну, цхьа, короче, шанс яц шу, кхин бизнес е лелае йиш хир ю шу, цхьацца берш лишение гражданства хир ю, Дала мукъалахь, паспорт хьадогӀур ю, шайн российский паспорт дуьтур ду шуна. Всё, кхин цхьа шуна витар яц. И отлично, в принципе, заживёте, да. Так. Аслан, масштабно а дийча молодёжь ца кхета. Валлахь, дедех, ма хуьлу объяснять дан хьожуш со, суна ца, молодёжь кхета ца кхета, плюс, знаете, инсар хьайна тӀе оттаделча бен ца хаьа шуна, ца хаьа хьуна. Когда хьан намерение ши, а хьуна дуьхьал болийна болу балхо, и чу еччо, и боьха Ӏаьржа чёрный пропаганда дац, цо нехан дог доккху. Дог всё равно, хӀуъа дийча, я по себе сужу, да, цхьа сагах цхьа сайн дийча, цхьа хӀума, и просто иштта ма ца дуьйцу, Кадырову ма ца олу иза. Иза вайца ву бохучу олу иза. А вайца ву бохуш мел дукха бу хаьий шуна кху юкъехь? Вайца а боцуш, гӀаьскхашна тӀе болх беш, туркашна тӀе болх беш, кхечарна тӀе болх беш, на свой карман тӀе болх беш бохуш. В основном гӀаьскхашна тӀе болх беш берш бу. Цундела ша вега вац аьллера цо, иштта, гунах кхетам болуш, нийса кхетам болуш. Цундела дийцар ду-кх вай потихоньку. Дала кхетабойла кхуьш, валла, ма хуьлу кхетабан гӀертар вайша. Слава Ичкерии, желаю скорейшего деоккупации. Спасибо, юзер. Героям слава. Международный закон нарушить ца деш. Боху я. Да, совершенно верно, Мустан. Асан, ты воюешь за украинцев или нет? Я за Украину. Я не знаю. ТӀом бу, тӀом бу кхара информационный. Но со Украина толам баккхийта сатесна ву-кх. Цаьрий боккхур бу. Ну и всё, чӀогӀа нийса дуьйцу, Аллах реза хуьлда, Дела реза массарна хуьлда, Аллах реза массарна хуьлда. Ва алейкум ассалам, Сайдамик. Ва алейкум салам, чечен. Дика ду, шу карахь хир ду, шу карахь хир ду дац, шу карарам дӀадер ду шуна. Шек тама долуш, дукханца йисна шу. И вайн гур долуш хӀуманаш дац и. Ну, и, Осман, это уже твоё мнение. Дудаевс дийцина овсвайш хила деза, мила ву хаийта халкъана. Совершенно верно, вайна, марша войла. Аса ахчан дуьхьа лелаш верг никогда пайденна хир вац. Хир вац, Мустан, совершенно верно. Дим ахча алсам делчахьана, всё, уже он перейдёт на ту сторону. Дала мукъ лахь, Дела, Дала мукъ лахь. Так, давайте почитаем YouTube. Швейцария по-любому просто проводится референдум. Республикан. Кхин хӀун ду хаьий шуна, демократия боху. И шадерг дийца дезаш ду, и подробно объяснить дан дезаш ду. Цхьа кхаъ ду шуна. ХӀинца религиозникаш бац, цуьнга даиман маж юьйцуш берш, шарӀ дӀахӀоттабеш берш. ХӀинца уже дин ца дийца буьйлалуш бу шуна уьш. ХӀинца шуна гур ду шуна. Хьал Халитова, Абдурахманови, хьал цхьа нийсо бохуш ву-кх цхьа тоже хӀинца раскручивать веш кхара ваьккхина цхьа накъост. Тумсо доттагӀа дац. И ша, и тобанаш, короче, вовшах а кхетта, хӀинца уже дин ца дуьйцуша, чисто политика юьйцур ю вай, типа, туда-сюда. ХӀинца как бы они сейчас есть сторонники, хӀинца нах леба бохуш, нах лебеш, да, тхо хӀинца демократин шайн сторонникаш бу, да тхо демократаш ду аьлла, иштта представлять дан гӀерташ бу шайн трюкаш ю шуна еш еш. Не поддавайтесь, друзья, не поддавайтесь. Вай легитимно, цӀенна, онет тӀе хьабохуш болу старый нах бу шуна вай. Шаьш муьлш бу, бийца бух болуш нах бу шуна, президиум, правительство ю шуна. Цхьа Идигов, Алла Дудаев ю, цхьа кхин нах бу шуна цу юкъе. Шорт нах бу шуна, проверенный, достойный нах бу шуна. Дера иштта ду шуна хьал. Я за шариат боху. ТӀаккха со ву-кх за шариат, юзер. ТӀаккха хӀун ду вайшинна ца мегаш дерг, хьо за шариат ву. ТӀаккха со ву-кх за шариат, со ву-кх шарӀаца. ТӀаккха хӀун вопрос ду вайшинна лаьттарг? Сан государство ю, хьо йолу вай Ичкери государствона реза ма ву хьо, вуй? А? Вай йолу, вай кхоьллина йолу, вай къомо делегаташ бахийтина, съезд йина, ю президенташ хоржуш, цкъа цхьаъ, ю важа, ю парламент, ю цкъа важа хоржуш, хьабохуш ма бу, какие вопросы? Ассаламу алейкум. А кто президент Ичкерии, где парламент? Ну, хьуна, ва алейкум салам, цхьа жиммал следить делахь, раз аьлла юкъа ца эккхаш. Президенташ вай байъина, хьуна ма хаьара. ТӀаьххьара вай вийна волу президент Докка Умаров вара. Докка Умаров. Цуьнан вице-президент хила везара. Иза а вийра. Дала декъал бойла уьш, Дала гӀазот къобал дойла церан массеран а. ТӀаккха вай кхоьллина президиум ю. Доккас Имарат Кавказ дӀа а кхайкхина, дӀаволавеллачул тӀаьхьа, цхьана шарахь, шина шарахь са а тийсина, цхьа хӀума дӀанислур дацара те уьш Доккица бохуш, потому что легитимный президент вара иза. Закаевс бутт хьалха Доккас дӀакхайкхаелли Имарат Кавказ, бутт хьалха. Ша премьер-министр, то есть президент ву ша аьлла, цо дӀакхайкхина, нелегитимный, незаконно, болх беш и ву. Вай легитимно, вайн тӀехь лаьттарш, цара хьийжа-хьежа шайн кхин гӀуллакх ма ца хиллинехь, Докка оцу некъа тӀехь шен дӀависа, шайн президиум кхоьллина, шайн дальше хьабохуш нах бу. Шайн президиум юкъе болуш. Так что всё по закону, да? Недавно видео видел, Аслан, как Аптишка Жёлтые штаны, и они же высказывался в адрес русских оккупантов, называя их фашистами. Ну, что-то я такого не видел, и что вам дацар цо, может, подделка какая-нибудь была, может, вырвана из контекста, иштта аьлла пока ваьхьар вацаре. Аслан, борода тебе очень идёт. Dankeschön, да. Нийса боху, Асан, Дела реза хуьлда. Там вся семья из талантов с медалями. Ассаламу алейкум. Дала хьакъ дойла, Аслан, хьо марша вогӀийла, всё будет Ичкерия, Израиль, сила, Польша, мощь бохуш, дӀалелар ду-кх вай, багӀаре цхьамма. Ва алейкум салам, Адам, марша вогӀийла хьо. Так. Кадыровщина — это наследие Ермолова, претворённое в жизнь имперцами. Почитайте записки Ермолова своему царьку. Совершенно верно. Ва алейкум салам, СС Шавик, элчу мел венаг марша догӀийла шу, вежарий, йижарий. Во, во, и тема. ХӀун яра те иша, Адам, муьлха тема яра те иша? Эдал хир ду Дала, нохчий через демократическое направление. Нам не нужны и, так. Совершенно верно. ГӀазкхашна болх беш верг шена лаа лууш предатель, шена лаа лууш предатель манкурт, да? Те, кто тест не пройдёт, то тем жёлтый паспорт цвета детской нежности. Да, паспорташ вай хир ду. Как в Литве, хӀинца Дудаева, Литва, Латвия, Эстония, балтийский странаш ю, царех пример эцна вара, цаьрца чӀогӀа юкъаметтиг яра цуьнан. ТӀаккха церан ю и паспорташ ду церан. Гражданин, не гражданин, жагӀар сан кхаа тайпана дара гойтуш хилла долу паспорташ. ТӀаккха гражданин, не гражданин там или полугражданин, иштта хир ду-кх иза цигахь дерг. Иза вай хир долуш ду шуна шадерг, Дала мукъалахь. Вана аса и Докка мила ву ма ца хаьа и суна. Ма ца хаьа и суна. Со ца кхета. Докка вай президент вара, тӀемало вара. Один из самых результативных. Да-да, ахли суннаш ю, не от сердца ради, они и есть кӀай джихад. Да? А чеченцы этим всё сказано. Та асан тем хье насчёт жёлтый паспорта. А, и бара. Ну, уьш хир долуш ду шуна вайн. Асан внутренний загранпаспорт Азуль 3 дар. И Азуль кхоъ дар. Ага. Ичкерия демократы де. Так. Сабарне ош чу бой. Умма Мухаммада бохуш. Ладно, да, давай оставишь. Бант вон, хьо. Дела ваьлла хьо. Бусалба нахана керста бу бохург вуй, иза дин чуьра аравала боху Дала. Цундела тхуна керста ду аьлла а ваьлла, хӀума дин чуьра аравелла хьо, пекъар. ХӀума дац де. Хуьлуш волу иза. Так, друзья. 1 час 5 минут в эфире. Кхин шу комментареш яцахь, кхин шу дийца хӀума дацахь, дац. Такер Карсон, жима хьагӀ а вина, дӀачекхйоккху ас. Такер Карлсон мила ву, просто чтобы мы представляли, массарна вайн вовзийта иза Википеди чохь ю, кхунах лаьцна информация, цхьа жимма юьйшур ю шуна. Такер Соусонс Макнир, Соунсон Макнир Карлсон. Родился 16 мая 1969 года, Сан-Франциско, Калифорния. Американский консервативный политический обозреватель. Является старшим сыном Лизы Макнир, урождённой Ломбардии, и Ричарда Карлсона, бывшего гонзо-журналиста, директора радиокомпании «Голоса Америки», президента корпорации общественного вещания, посла США на Сейшельских островах. Короче говоря, кхуьнан да директор радиокомпании «Голос Америки» хилла ву. На всякий случай. Простой саг вац шуна, да? Прадед Карлсона по материнской линии, ненан агӀо, Сезар Ломбарди эмигрировал в Нью-Йорк из Швейцарии в 1860 году. Такер является дальним родственником массачусетских политиков Эбенезера Хуара и Джорджа Брукса, а также праправнуком калифорнийского владельца ранчо Генри Миллера. Получил имя в честь своих прапрадедов Джорджа Такера и Джорджа Макнера. Имеет английское, немецкое и швейцарское, итальянское происхождение. В 1976 году родители Карлсона развелись после 9 лет совместной жизни. Отцу Такера была предоставлена опека над ним и его братом. Мать ушла из семьи, желая вести богемный образ жизни. Когда Карлсон учился в первом классе, отец перевёз братьев в район Ла-Хойя города Сан-Диего, штат Калифорния. Такер посещал загородную дневную школу Ла-Хойи, и в то же время его отец владел недвижимостью в Неваде, в Вермонте и на островах штатов Мэн и Новая Шотландия. В 1984 году Карлсон-старший был кандидатом на выборах мэра Сан-Диего. В 79-м году отец Карлсона женился на Патриции Кэролайн Суонсон, наследнице Swenson Enterprises, дочери Гилберта Карла Суонсона и племяннице сенатора Джеймса Уильяма Фулбрайта. Короче, уьш миллиардерш, политикаш, цу юкъе журналисташ, короче, полностью цу юкъе семья юкъе ю кхуьнан накъост. Действи ю кхуьнан ахчанаш долу нахана юкъера. Кхуьнан да, оцу, кхуьнан кхиболу родственникаш, уьш политикаш, журналисташ, кхуьнан да «Голос Америки» возглавлять еш. Некоторое время Такер проходил обучение в швейцарской школе-интернате «Колледж де Ле-Ман». Получил среднее образование в школе Святого Георгия, расположенной в Мидлтауне, штат Род-Айленд. Здесь же он начал встречаться со своей будущей женой Сьюзен Эндрюс, дочерью директора. Вскоре вступил в Тринити колледж в Хартфорде, штат Коннектикут, который окончил в 92-м году со степенью бакалавра истории. Позднее попытался трудоустроиться в Центральное разведывательное управление, однако его заявление было отклонено, после чего Карлсон решил продолжить карьеру в журналистике. Женат на Сьюзен Эндрюс, у супругов есть четверо детей, три дочери и сын, является прихожанином епископальной церкви. Так что, друзья, Центральное разведывательное управление ваха гӀерташ хилла парень ву хӀара, и очень непростой ду парень. Ва алейкум салам. Мир твоему дому и твоему, человек. Так. Белый внутренний, чёрный загран, серый азуль. А, иштта дуй, дуй. Понял. А у Закаева всё серый, что есть азуль пас. И даже это не действительно. Ясно. Ана маттана атта долуш аьлча, дика долуш цхьа дош ду-кх. Силас боху, Ахмат Силас. Осман, со цхьа хӀуманах ца кхета, и нохчи ма ву хьо вуй, иштта и предательш бац, селхана, например, джихад кхайкхадеш, независимость, маршо, там, третье, десятое бохуш. Лелболу нах шен накъосташна, Президент Масхадовин, Басаевин, кхечарна царна юкъахь лелла саг вара Ахьмад Кадыров, Рамзан Кадыров. Бер дара цу вайна, но всё равно царна гондахь хийцина вара Ахьмад Кадыров. Муфти вара, шадерг дара хӀоттина, шен даржа долуш. ТӀаккха иштта и шен накъош байа а бойуш, царна ямарт хуьлуш, и дегӀавалар, и некъ бу-кх ахь хетарг буй? ТӀаккха нохчийн Ӏедалахьа, ас хьуна хӀума ца боху, лично хьуна хӀума ца боху. Просто со нохчи ву, а тхо муха кхиъ ду хаьа хьуна, тхо нохчий. Шен накъостана ямарт хилларг, тешнабехк бинарг, подлость динарг, буьйхалла йинарг вац, и тхуна саг ца хета. Кхетий шу, и саг вац иза. Хуьлийла а дац ша теш волу шен Масхадов президент, шен чӀогӀа ваша ву баьхна волу президент Масхадов, при живом къомо хаьржина, къоме ца ларам, шен накъост ца ларар ша ду, юха дин къомо хаьржина волу и президент Масхадов, цуьнга болу и ларам, дин къоме ца ларам ма буй, Кадыров Рамзанца хьа ма гойту и шайн чохь долу кура сурт ду Рамзанца хьагойтург, шен дас хьалелийнарг. Вот оцунах кхета вайша со, шуна шайн накъосташна ямарт хилар нормально ду-кх дуй, Ахмат Силас бохуш лелаш дерш дац шу. ТӀаккха шу вовшех муха теша теша? Я шу цу Ахмат Силасех ца теша шуна, я шу вовшех ца теша шуна. Одно из двух. Шу накъостий долуш Ахмат Силасех теша шу далахьа, шу, значит, предатель шу ду-кх. Значит, ас цхьа вовшен хаа а хууш, да, ас ка ма яьллина хьо вохуьйтур ву хьуна, ка яьлла, ахь со вохуьйталахь бохуш, иштта Ӏаш ду-кх шу, дуй вовшен. Нормально, да. Нормально, кӀентий, ду шуна тӀаккха. Дика ду тӀаккха, эр ду ас шуна ма лаара. Силас Ахмат де. Ахмат тӀехь гӀойла и мел олург. Амин, я АллахӀ, вайнах, амин. Вац со Германия Ӏаш ву. Ва алейкум ассалам. Дика ву, Ислам, Далла бу астон. Хьо муха ву? Do you can speak English? Бисана. Little bit. Вовшех теша ца тешаш, Аслан. Ца теша, ну, тера хир ду-кх иза. ТӀаккха вайга а хила боху кхара, сучий некъ буй, бехк ма биллаш ас иштта алар. Зонехь, тюрьмаш цигахь, цунах сукнаш олу. Сижал дуй, цунах сучий некъ бу кхара буьйцург, да? Ахмат Силас бохург сучий некъа тӀе вала боху. Тхо дойр дац, баркалла шуна, Дела реза хуьлда сагатдарна, чӀогӀа хазахета тхуна, тхоьца бала кхаьчна, оха эр дац иза, кхетий шу? Тхо хир дац. Сразу чубойлаш гойту, сразу жуьгтий, жуьгтий аьлла буьйлабира. Дукха дай шуна соьга хьоьжуш, ма хаьа шу, Россияра дукха дуй, Нохчийчуьра, Россияра соьга хьоьжуш дац. Сразу чубой, сразу Америка плохая. Вуду жуьгтий, США, дӀабуьйлабелла ваша, короче. Хьаллатир лехти, давайте, работайте, работайте, дац. Со вацаре дуй, шун луш долу 15 соьмаш дуй комментарий яздеш. Иза хир дацара шуна. Оха чохь мел волу тиктокерш, чохь мел верг аьлла, йиш ма яций, дуккха гулбелла болу тиктокерш бу, уьш а суна, фонд Ахмада Кадырова баьхнарг дуй, и санна вай Human Rights Center Ичкери счёт дуй, цу тӀе процент хьайоуьйтуш хир ду шу, кхийтарий шу? А то за мой счёт, короче, кхуза шу Россияно бюджет выделять еш, да? Так, нийса шен лакан тӀе уьш хьуна, шен лерга тӀехь. Нийса ши локан тӀе уьш хьуна. ХӀун ю те ши локан? Ши локан хӀун ю? Шин лерга тӀехь ши локан. Цхьа хир ю-кх юьйцург локанаш. Так, цунна Трампица интервью YouTube чохь. ХӀа, ю хӀинца чукхоьссина хир ю уже. Всех манкуртов, выдающих себя за ичкерийцев, которые осели на Западе, собрать в одну кучу и обратно в Мордор. Центурион, конечно, эта работа ведётся, а вай гӀо дой и болх беш. Вайна ма бо иза, уьш шаберш а кху юкъахь. Шуна хӀоранна ма во иза, цхьаъ, шиъ, кхоъ кху юкъахь цаьрца связанный. Аша болх бой цу тӀехь, а шайнаш кхузахь бац шуна. Вайгахь йолу информаци яц шуна цхьацца болчаьрга. Ну, ладугӀуш бу, хьовсуш бу, выявлять йо, сеть выявлять йийр а ю. Ну, буьсур бу цхьацца берш. Эш дуй шу? Жуьгти меш ю боху аша. Ава. Жуьгтичан алам. ХӀун кара ду шуна? Шайга хьовсахьара шу. И американский флаг сен хьалтесса? Французский маттахь яздина, немецкий маттахь, чечен хӀунда яздина аьлла соьга? А? А хьайн нохчийн маттахь хӀунда ца яздина цигахь чечен? Аслан, 1000 лайков с меня. Баркалла, Ислам, Дела реза хуьлда. Что значит волк на флаге Ичкерии? Волк — это наш символ свободы, это символ чеченцев. Ва чечен боху нохчийн маттахь ма дац хьо дукха вахарг. Нохчийн маттахь волу дела ма ца яздина иза. Ахь французский, немецкий маттахь яздина. Китайский TikTok чу а ваьлла, американский iPhone чу я корейский чу а ваьлла, соьга американский флаг юьйцуш ю, юьйцуш ву. Хьуна новкъа ю американский флаг. ГӀаьскхашна новкъа ю иза, гӀаьскхашна бохкабеллачарна новкъа ю иза, кхуза Европе Ӏаш волу хьуна ю иза. Шуна юкъахь хӀун юкъаметтиг ю, ала, и флаг хьуна новкъа хуьлу. Язъян мегар ду, но хьо цхьаъ ма вац, ца го хьуна, шаберш чу а бойла. Ас гӀаьскхашна бохкабелларш, бийца болабелла шайна, сразу чу а бойла, короче, соьга американский флаг юьйцу. Хьо а ву иза юьйцуш. Ахь, может, ты в тренде ца хуьлуш, цхьа жиммал гӀаьскхашна бохкабеллачаьрца ца хуьлуш, хьо цхьа отдельно хила чу дара теша? Ма просто вациг, бо, и рычаг. Им дон дара рычаг. А ник яц, он простой ам дем. Так. Ахмадовцы видео снимают, что они есть, и они в городе, в Германии. Аюб, ага, Германехь бу уьш, шорта бу ахматовч, ахматовч бац уьш, россиянаш бу уьш, по-русски, подхалопный бу уьш. Иза и снимать еш яц иза. Иза хьалла еш пиар ю, Халитови, Абдурахманови, юха Кадыровчи. Они фокус внимания вай Ичкери, вай маьш нохчий буй, царна тӀера переключить ян гӀерташ бу шайн конфликтан. Цунин ю и тиктокаш, каналаш. И шаберш а цу чохь Ӏаш берш бац, уьш нохчийн къомаца бала болуш бац. Уьш шайн болх беш бу цу тӀехь. Направо. Кхузахь дукха бу. Кхузахь дукха бу кадыровцаш. Кхуза Гамбургехь бу. Кхузахь Гамбургехь бу. Ма хуьллу дац, ма хуьллу проблемаш я, ма хуьллу гӀаьскхаш бохург дан, церан гӀуллакх чекхдаккха, кхуза дӀахеца дезаш дукха бу. Цундела кадыровцашах цецвала хӀума дац. Так, цхьа жима дӀалуьйцу шуна. Все, кто прислуживает сегодня, сегодня русне, должны запомнить, наступит время, когда весь мир осудит режим Путина как фашистский, и тем самым понимать, что вы подставляете наш народ, делая изгоями в мире. Да, но Делан къинхетамца, Делан къинхетамца, хӀинца хьан цу тӀехь лаьтташ йолу и ник, уй, сурт цу тӀехь долу, аватарка олу цунах. Хетарехь. Иза вай батальонниг ю, ма чу со гӀаьш яц и дика. Они то, что подставляют нас, да, в определённой степени, они нас подставляют, но благодаря тем, кто в Украине воюет, боккъал берш буьйцуш, не левый там, правый, в основном, да, и там нормальный наш вовшахкхеташ бу цигахь, они себе, вай къоманна, вай ларийр ду вай къам Дала мукъалахь, вай дист ца хуьлуш, Ӏад ца Ӏийча. Вайна ала цхьана а деха хӀума дац. Вай минуш доцуш цхьа а къам дац, но нехан долчул совдаьлла минуш дац, вайнаш дац, цундела цхьана а аьлла хӀума дац. Поэтому шайна доккха цара зе и ала гӀертар-кх со. Так, Аслан, Дела реза хуьлда, Дала аьтту бойла, и Золкин шен бидал барт тӀе дӀа, чётко. Дела реза хуьлда, Ломале, и, короче говоря, шадерг ца элира, кхин ала гулделлера дац. Так, много понял. Так, мода, парфюмерия, коньяк, шампанское. Чё это? Терек, схьавеана, марша вогӀийла, Терек. Аслан, ещё 1000 лайков. Баркалла, Ислам. ПӀелг тӀебеттал, чуг-чуг-чуг бохуш, 1000 лайков. ТӀе а бетташ дуьйцу хир ду, 1000 лайков хӀоттина боху. Лайкаш уьйши, Аслан. Вопрос дуй? Лайкаш-м ца хаьа, аша яржа езар. Ссылка юй вай стрим йоьдучу хенахь. YouTube чуьра, желательно YouTube чуьра. ХӀунда аьлча TikTok чуьра стрим дӀа ма яьллинехь юьсу, дӀайовла, а YouTube чуьра аша ссылка яржийча, иза нахе дӀакхочу. Иза чӀогӀа важно ду иза. Вайн чӀогӀа еш помехаш ю. ХӀинца кеста вай монетизация YouTube чу хьалалетта, жимма реклама, раскрутка йолур ю каналан. Ну, хӀора дийнахь тӀера дӀабохуш подписчикаш бу, хӀора дийнахь тӀера дӀайохуш просмотраш ю. ХӀора дийнахь атаковать деш канал ду, дац, массо а агӀор шайга ялуш йолу новкъарло еш ю. Шуна ма хаьара, иза сан козырь ю и, дац. Фашистский Россия сан канал запрещённый ду, дац. Кхечеран каналаш дуй хьовсал тӀаккха запрещённый. Хьовсал, и хуур ду шуна, дац. И уггар дукха вай канале хьовсуш берш, ладно, ца дуьйцу ас, дац. Не буду я раскрывать вам тайны дела. МостагӀий буьйцу шуна ас. Царна дуьйцур дац вай. Так, всё, кхетта. Так. Автокликер латайой ас. И хӀун ю автокликер? Суна ца хаьа. Цхьа хир ю-кх и, суна ца хаьа. Юьйцу и система яц, суна ца хаьа. Но любой хӀума шайга делой, аша гӀо дой, оха канална раскручиваться дар. ХӀара вай канал ду шуна, хӀара сан канал дац шуна. ХӀара канал вай къоман оьшучунна, со дӀаваьлча а, дальше болх а беш, дӀагӀур долуш канал ду шуна. Цундела раскручивать де аша, дац, вай ду шуна ша дега. Лайкаш автоматом йитти. ДӀа тӀе яхийта тӀаккха. Суна ца хаьа просто, и мегаш ду дац, запрещён ду дац, запрещённый дац, полный вперёд. Кхаьрша суна цхьа бан тухуш, цхьа хӀума цаьрца ца дича, да? Страйки тоже были на Ютубе. Да, страйкаш-м ю, и шера хӀинца-м ас чӀогӀа ларйо Ютуб чохь. Страйкаш, да, буьйсан кхоъ даьлча самаваьккхича хаьа суна Ютуб правилаш дац, буьйсан кхоъ даьлча самаваьккхина. И правил хӀун ю аьлча, и правил хаьа суна. Так, Аслан, и Хосюртара котаме некъар ву. Ну, хир ву, хир ву, Хосюртара. Че некъар ву и. У нас хотя бы три полоски схожи с американским флагом. А что общего у нашего флага с российским флагом? Ничего. Ну да, точно. Всё мировое сообщество должно признать Россию государством-террористом. Это вообще моя мечта. Репабликан, хьан мечта осуществима ю хьуна. Хьан мечта хир йолуш ю хьуна. Цхьа шеко уже почти хила яьлла хьуна хьан мечта. С чем я тебя и нас всех поздравляю, да. Всё мировое сообщество должно признать Россию. Да, это было. Шамиль Басаев сказал, никто их не осудит и не призовёт к ответственности. Ну, цу хенахь, Шамиль, да, в то время он, видимо, не видел возможности как-то пробить вот эту многоэшелонированную защиту фашистской русни, да, и весь мир поддерживал, весь мир называл нас террористами, весь мир выдавал нас. Интерпол работал просто как отдел ФСБ, да он выдавал, ловил, отправлял, да он. Всё это было, знаем. Но хӀуъа а кхунах далахьа, муха далахьа, вай оьгӀаз ца доьлхуш, политика ма ю яра тахана, вайца бала болуш саг а вац. Спасение утопающих — дело рук самих утопающих. Коьрта чохь хила деза, хаа деза, но вай ваьш дӀадаха дезара шадерг. Всё. Цхьаммо гӀо де, гӀо деш хуьлий, гӀо дийгӀа деза, хьаэца деза, гӀо де, гӀо дайта хаа деза хьайна. Но, опять же, да, вай кхета дезаш ду-кх, да, что мы призовём к ответственности. Призовём. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Маца гӀур ду вай? Нани, нани, вала, ца суна, вай маца гӀур ду. Окху шарахь сатесна ву со цӀа ваха. Ну, максимум кхаа шарахь. Деа шарахь цӀа хир ду-кх вай. Дала мукъ лахь. Слушай, РДК, вот тот гад, да. Вот ты за РДК. Я сейчас по-русски скажу. Я обратился к РДК, этому русскому легиону, или Легион Свободы России. И они не вышли со мной на связь. А сейчас ты заходишь и мне говоришь: «Слава РДК». Каким-то боком ты к этому РДК, видимо, имеешь, русский добровольческий корпус, да, я так понимаю? Я с этим Рексом хотел бы поговорить, с этим парнем. Можешь ты как-то организовать этот вопрос, чтобы я с ним поговорил и представил своим чеченцам? Мы не знаем, как относиться к вам, к РДК. РДК, русский добровольческий корпус ю вайнах. ГӀаьскхий бу уьш, Украинехь тӀом беш болу. ТӀаккха хӀинца вовшен шиъ ю-кх уьш цигахь йолу. Цхьаъ «Свобода России» бохуш ю, Легион Свобода России, важа русский добровольческий корпус ю. ХӀинца вовшен юкъе цхьа дардацар хилла царна. Причём РДК, ну, может, искусственный, может, по-настоящему хилла дардацар цхьа сун. Ну, по всей видимости, бокъал хилла. ТӀаккха и Легион Свобода России ца вой сун, РДК ца вой сун. Вот у меня вопрос. Кто-нибудь ответит мне с русского добровольческого корпуса или с Легиона Свободной России? Кто-нибудь собирается вообще раскрывать своё отношение к нам? Или потом подлость, как обычно, сделаете? Как обычно, потому что десятки раз вы нам её делали. Мы вам доверялись, и вы нам делали подлость. Поэтому хотели бы узнать, а то опять как-то, да, нечестно, да, получается. Друзья, я, наверное, закончу свой стрим. Так, Аслан, сейчас почитаю немножко комментарии и заканчиваю. Аслан, не испуган, надежда умирает последней, улыбится. Да, совершенно верно. Да. Аслан, почему украинские пропагандисты говорят про чай Ахмад, но умалчивают своих предателей, которых пруд пруди? Ну, дуьххьара, Асланбек, потому что это, во-первых, пропаганда, наверное, а во-вторых, Золкин, гира-кх шуна Золкин лелаш дерг. Золкин самый настоящий Z-патриот, да, и притворяется защитником. Украинским журналистом он себя называет. Я украинский журналист. Как-то мне вот второй из них, который мне говорил, и вот мне, украинскому журналисту, потому что журналист это, во-первых, очень круто, а украинский журналист это как бы должно быть железобетонно во всем мире. Самый защищенный, самый уважаемый человек должен быть украинский журналист. И вот такими вот путями прикрываются они. Вот как они любят это делать, да? Поэтому вот эти люди и распускают эти слухи. Ну и русские постоянно хотят эту войну сделать из русско-украинской Кадырова, чечено-украинской они её хотят. Не просто кадырово-украинской, чечено-украинской. Но это всё фейки, не по-настоящему. По-настоящему это имперская, очередная имперская русская война против Украины, свободной, независимой Украины. Так, друзья, я сказал, заканчиваю, вы начали писать мне комментарии. А ещё и тех, так, было, так, праздновать надо за развал Руси. Да, сенсей, РДК нет, они входят в разные части ЗСУ. РДК нет, они входят в разные части ЗСУ. Пономарёв носил сумку Собчак. Пономарёв носил или Путин носил? Марш могуш да дойла шу, вежарий, йижарий. Амин, амин. Мегар ду, вежарий, ва алейкум салам. Оцу тӀе дӀаерзайо ас тӀаккха юха комментарий, уьш тут прощай. Сила не сила, и хӀумаш дита дезаш ду вай. Аслан сила яздина кхо. Питер Вольф. Да, Питер Вольф. Сила хьо ву хьуна, Питер Вольф. Нохчий шу ду шуна, генералш ду шуна, шу ду шуна сила, зударий бу шуна, боьрша нах бу шуна. АллахӀ Дала аьтту бойла-кх вай. Дала Ӏалашдойла нохчийн къам. Шадерг Ичкери хир ду. АллахӀ Дала и Америка латтайойла-кх вайн, вайна гӀо а деш. Буьйса декъала йойла. Ассаламу Ӏалайкум. Марша Ӏойла шу, вежарий, йижарий. Дала аьтту бойла шу, Дала дукха даха дойла шу, Дала сий дойла-кх нохчийн къоман, шу массеран а Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла.